Ale Jahowa Debata Amanami na marhabangsa na di surgo, boan pujipujian dohot hasangapon ma tongtong disombahon rohanami na punguan tu adopanmu ale Tuhan. Di na hulalahon hami di saluhut asi dohot denggan ni basam naung mangaramoti hami. Antong ale Jahowa Debata Amanami, di bagasan tingki on pe naeng jumolo hami mangalap gogo sian pinarade asi dohot holong ni roham do i. Jumolo pasupasu ma ale Tuhan, sanggian mangkorhon gogo baru dohot hahipason di pardagingan lumobi manang di partondionnami ganup marsadasada. Antong ale Jahowa Debata Amanami, dirajumi rohanami do ale Tuhan di angka dosa pangalaosinami na godang i. Jumolo salpuhon ma i saluhutna sian parningotanmu, asa tama hami ro tu adopanmu di na laho mamuji dohot pasangaphon goarmu na badia. Puji jala hupasangap hami ma Ho di bagasan goar ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Jadi sititip ma inna sihompa golang pangarahutna. Molo tung otik manang godang di pinatupa ni suhutnami, sai godang ma na pinasuna. Marjoget ma hita. Masuk tinggal mau jual itu. Bah. Ai. Bosi do be. Salah be. Mangko. Baju saya tadi dah lepan nai. Terbang aja. Udah, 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 beres. Di situ mau ke belakang. Belakang. Oh, iya, udah karejo. Oh, iya, Pak Dirjen. Ini yang tadi aja. Iya, yang tadi aja. Sehat, mudah-mudahan. Tapi gue bener, kurus mah mau nunggu aneh sih. Kalau kurus ada tanya. Tuh, nggak ada, nggak ada. Buah, Nak. Udah, ya. Ini apa sih? Ini bumbu apa sih? Sayur pahit bumbu kuning. Bumbu nano-nano. Nano-nano. Rasanya itu ya. Barang lo. Ini santan. Kolesterol. Ini kurang dulu. Dua, dua kurang, oh. Gak ada ganasnya ya? Air. Makannya di mana makannya? Makannya depan aja. Depan aja lah. Belakang banyak orang. Kursi banyak. Kita minta ambil. Hah? Ada itunya mau nggak ini? Apa dong ambil? Ada ambilnya. Cari aja. Oh, ini, ini. Punya ya. Itu beda. Biasa mareda. Adong sabun, adong na. Oh. Stabil, stabil. Mayoritas, minoritas. Jadi kenapa? Cepat sedikit, Mak. Sedikit, Mak, ya. Udah dikasih lagi nang baunya. Di mana nang baunya? Depan. Situ. Oh. Marulak-ulak do hami ale Tuhan mandok na godang tu adopanMu na badia. Di na hulalahon hami di saluhut asi dohot denggan ni basaM naung huparsaulihon hami ale Tuhan. Di bagasan tingki on pe nunga bosur pamatang nami ale Tuhan manganhon sipanganon pardagingon i. Naeng uduton nami ma ale Tuhan ulaon nami, i ma ulaon adat na pinungka ni ompu nami sijolojolo tubu. Sai unang ma maralo tu lomo ni rohaM. Dongani ma hami ale Tuhan di na laho mangulahon i, asa tarulahon hami saluhutna ale Tuhan hombar tu na hinalomohon ni rohaM. Antong ale Jahowa Debata Amanami, di bagasan tingki on pe hupasahat hami ma saluhutna ulaon nami, mulai sian na mamungka sahat ro di na marjumpa. Antong ale Jahowa Debata Amanami, sai marpamuati ma Ho di angka dosa pangasi nami na godang i, maradophon dongan jolma lumobi maradophon Ho, asa tama hami ro tu adopanMu di na laho mamuji dohot pasangaphon goarMu na badia. Puji jala hupasangap hami ma Ho di bagasan goar ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, Sipalua jala Sihompa hami. Mauliate ma di Ho. Amin. Mauliate ma. Tarlumobi ma di hita bona suhut, ala naeng udutanta nama ulaonta, asa martampak ma hita tuson. Songon i di hita angka na maranggi. Pomparan ni ompunta si Manik Lala, boru bere, ibebere na adong di inganan on. Bagas ma hita amang, ala naeng lanjuthononta nama di angka ulaonta. Hita angka na marhahamaranggi, tu bagas ma hita amang, tu bagas ma hita inang, asa tauduti di angka ulaonta. Molo naung mangarade do hita, di manjalo di haroro ni hulahula bona tulangta. Suang songon i ma di hamu bona tulang nami, raja i, Raja Sidabutar. Di tingki on amang, hupasahat hami ma partingkian. Molo naung mangarade do raja i di pogu ni alaman nami, asa ro hami di na laho manomunomu manang manjalo di haroro ni hamu ompung nami, raja i, Raja Sidabutar. Hita bona suhut, tapahinsa saotik, tapahinsa. Naeng ro ma bona tulangta, raja i, Raja Sidabutar. Mangatampak ma hita dison manjalo di haroro ni nasida. Tapahinsa ma, tapahinsa. Na magodang hu do mangan nangkin. Oh, hehe. Boha amang raja nami, naung mangarade do raja i, asa ro hami amang manomunomu. Mauliate ma di hamu raja ni bona tulang nami, Raja i Sidabutar. On pe di hamu amang parmusik nami. Naeng ro nama raja ni ompung nami manang bona tulang nami, Raja i Sidabutar, asa baen dame ma jolo musik na hombar tusi. Jolo hita, jolo, jolo. Di bagasan hahipason dohot ro sahat tu tonga ni bagas nami on, di siala i mauliate ma di Amanta Debata. Mauliate ma nang di haroro ni raja i Sidabutar. Mauliate ma tutu di hamu amangboru. Dison hami jongjong sian bona tulang raja Sidabutar. Molo tung so torop so piga hami amangboru, las ma rohamuna. Alai mangido tingki hami amangboru, asa ibaen hami do acara songon ulaon sarimatua ni amangboru nami. Mauliate amangboru. Jadi acara na parjolo marende ma hita, dung i martamiang, dung i pasahathon ulos ma hami, dung i mandok hata sigabegabe, hata togartogar, baru pinasahat ma tu hamu annon pangampuon, marende martamiang, tarsongon i ma amangboru acara nami sian bona tulang. Baen hamu amangboru nami. Na uli raja nami, ulaon raja i. Jadi martamiang ma hita. Marende. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 227, judulna Jesus Ngolu ni Tondi. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami, ale Tuhan, tangkas do ale Tuhan, tatampu hami tingki on, na mangadopadop bangke ni pahompu ni ompung nami, i ma amangboru nami, ale Tuhan. I ma ompu ni si Maretta on, ale Tuhan, naung nialapmu tu lambungmu. Sai Ho ma ale Tuhan na manggomgom ibana, na manjalo Ho ale Tuhan di harajaon sogot. Songon i ale Tuhan, namboru nami na tininggalhonna, songon i nang angka pomparanna ale Tuhan, lean hahipason di namboru nami, lean hagogoon di ibana, asa tung leleng ibana mangolu laho mangaramoti angka pomparanna ale Tuhan. Songon i ale Tuhan, di angka pomparan ni amangboru nami na tininggalhonna di tingki on ale Tuhan, ramoti pargogoi nasida, Ho do si Raja Pangapul ale Tuhan, di na hubege hami ale Tuhan, di na mansai marhasohotan dope pahompu nami on ale Tuhan, Ho ma hupasahat hami ma tu Ho ale Tuhan, asa tung Ho ma ale Tuhan na mangalean dalan laho parhasohotan di nasida tu ari na naeng ro ale Tuhan. I pe ale Tuhan, godang nai sipangidoan nami ale Tuhan, Ho ma ale Tuhan na patulushon saluhutna. Godang dosa ale Tuhan na mardokhon Ho hami ale Tuhan, tampar Ho ma ale Tuhan tu lomo parasianMi, asa tung hami dapot pasupasu na pinasahatMu tu hami. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Jesus Tuhan nami, oloi ma tangiang nami. Amin. Jadi tutu amangboru, songon na manguduti ulaonta di sadari on, songon na pangkataion na bodari di pangarapotan, opat ma pasahaton nami ulos sian bona tulang, asa hatana, sada ma i tu na marhahamaranggi ni amangboru nami, sada ma ibotona, sada ma i anak ni amangboru on, nunga marhasohotan, baru ma sada ma muse tu pahompuna. Tarsongon i ma amangboru sahat ni ulos sian bona tulang. Gabe ma jala horas amang raja nami. Jadi molo dung mangarade amangboru, saroha hami pasahathon ulos holong. Gabe ma jala horas. Tu pahompu manang tu tubu ni damang on. Tu tubu ni damang on ma sada. Bah, hamu ma sahat tu amangboru. Molo pe rap mangulosi ompungta tu hita, las ma rohanta. Sada ma tu ni natuatua on, sada ma tu pahompu. Na uli. Sada ma tu na marhahamaranggi di damang on. Na uli. Sada tu ibotona. Na uli. Jadi ala naung dos roha hamu ma tu ni damang on, pahompu, na martinodohon, boru, iboto ni natuatua on, Nyonya Gultom, boru Mardeng. Na i do nasida. Dison ma amangboru. Jadi na dia ma, apala pinompar ni amangboru nami. On ma ompung, huson. Ima, on ma pahompu. Na uli. Pahompu ni natuatua. Jadi namboru nami. Namboru nami, on ma nasida. Oh. Molo na marhahamaranggi, on ma nasida. Jadi ulaon raja i ma. Jadi itu amangboru. Na uli, amang raja nami. Naeng ro ma hami ma tulang pasahathon ulos holong tu pinompar ni amangboru nami. Didok natuatua, eme sidambat dua pardenggan ni siborok. Amanta Debata do sibatua, tongtong ma hamu diparorot. Emma tutu. Di hamu ma parmusik nami. Naeng pasahathon ulos holong ma hami tu pinompar ni amangboru nami. Baen hamu ma jo musik na opat tusi. Jadi amangboru, na uli, amang raja nami. Di dalam pasahathon hata togur-togur ma hami tu pinompar ni amangboru nami, berarti hami amangboru. Mauliate, amang raja nami. Jadi on pe di hita pomparan ni Raja Sidabutar, sian hita bona tulang ni raja ni amangboru Simanik, ba parjolo ma pinasahat tu boru bere. Loloan na marhabot ni roha, di keluarga nami yang sedang berduka cita, ro do hami inang sian tulang, bona tulang Sidabutar. Na parjolo dialap Tuhanta, amangboru yang kita kasihi. Sebenarnya, Inang, kita sudah saling mengenal di gereja. Cuma memang kita tidak tahu kalau ternyata Inang bona tulangnya marga Sidabutar. Jadi di sini kita jadi tahu kalau kita ternyata, ya, semua sih dalam Tuhan bersaudara, ternyata kita bersaudara. Jadi Inang, kalaupun pada saat ini, Namboru, kami datang hanya segini, ya, inilah dulu ya kami bona tulang dari Sidabutar ya, Nang, ya. So tagamon ndang sedih Inang, udah pasti sedih ya Inang ya. Tapi ya itulah, segala sesuatunya ada masanya, ada saatnya kita dilahirkan, ada saatnya kita dipanggil Tuhan. Tapi semuanya itu udah rancangan Tuhan yang terbaik dalam kehidupan keluarga besar Namboru. Untuk, ya, inilah yang terjadi pada saat ini, Namboru, ya. Kalaupun saya kurang mengerti untuk mandok hata, saya minta maaf, Namboru, ya. Semoga Namboru dikuatkan oleh Tuhan, karena memang pangapul na sumurung i, i ma Tuhanta pardenggan basa i. Mauliate. Tuhan, na marhabot ni roha. Mauliate ma di Tuhan, dilehon Tuhan do waktu di hita ro mangadopi bangke ni amangboru on, siala ro joujoumuna, boaboamuna di parmonding ni amangboru on. Sebenarna sungkunsungkun do roha, ala jadi dipatangkas do na borngin, songon dia do partuturna, alana hape jonok-jonok do nian hita. Jadi, ala mungkin manang na hami do na hurang masaon, manang waktu tidak memberikan buat kita saling pajumpa. Jadi, ingkon di parmonding ni amangboru on ma hape hita tangkas di partandongonta. Jadi, mudah-mudahan ma tu joloan ni ari on boi hita marsaor di angka na uli tu joloan on. Jadi, ro do hami sian bona tulang Sidabutar, boru bere se-Bandung Raya, mandokkon turut berdukacita siala parmonding ni amangboru on. Mudah-mudahan ma di tading-tading ni amangboru on tarapul roha ni keluarga sude. Jadi molo dibege cucu boru ni amangboru on, adong dope na so marhasohotan. Sai tangiang Tuhan ma angka tangiangta, tangiang ni namboru, ate namboru, angka na singol di hajolmaon, hatop ma ini sohot angka bere on. Jadi, cukup ma angka rongkap ni nasida na boi saroha, na boi tong pauing-uing namboru. Asa jala pangidoan tu Tuhan, sai dilehon muse angka roha na lambas ni marsaor, asa tong boi didudui mungkin angka tondong. Ya, jadi memang molo di habatahon on do masih ingkon sungkunon do songon dia di na saboto. Jadi sai dilehon ma angka na denggan na uli di partading ni, di parboru ni amangboru on, sude angka tading-tadinganna boi mensyukuri apapun yang terjadi, pos rohana, sai dilehon ma hasiaton di namboru ate namboru. Jadi otik hata sian hami, tangiang do sian hami ate namboru, sai sehat-sehat ma namboru, sai na denggan ma tu angka. Mauliate, Ompung. Punguan na marhabot ni roha, di tingki on. Parjolo, tong do tama hita mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i, siala asi ni rohana di hita maribasa. Tung pe di bagas hadangolo hita di tingki on. Jadi, i do tutu, nantoari ro do boa-boa tu hami, i ma bona tulangmuna Raja Sidabutar melalui lae nami Siregar. Jadi molo tung pe todong so piga hami na jongjong dison, alana mungkin na so adong ra tangkas ni apala tulang ni amangboru nami on di Bandung on, hami ma songon sapunguan na mewakili na boi hadir di tingki on. Molo tung pe todong so piga hami, las ma rohanta, las ma nang rohamuna. Jadi i do tutu di hamu keluarga besar amangboru nami Manik Raja na adong di tingki on. Songon di keluarga tarlumobi ma i di pinompar ni amangboru nami, i ma na tinadingkon ni amangboru nami on. Songon hata sian hami, songon hata penghiburan, sai anggiat ma tutu Tuhan na mangapul sude angka keluarga na tinadingkon ni amangboru nami on. Songon i di angka na marsahapoton dope, sai anggiat ma dipatudu Tuhan angka sirongkap ni tondi. Songon i di keluarga tarlumobi ma i di namboru nami dison. Ganjang penggeng saur matua ma namboru, baen ihut angka pinomparmuna on. Nga parjolo dialap Tuhan amangboru on. Pasahat ma tangiangmu tu Tuhan i. Holan Tuhan i do na gabe pangapul di bagas roha ni namboru dison. Nang pala ganjang do nami namboru. Songon i annon di na laho partuat ni parsuan ni amangboru nami on, tu parsuan ni, sai Tuhanta ma na mandongani jala pasingkophon sude ulaon i sahat tu ulian. Songon i ma sian hami, mardongan mauliate. Songon i ma na baik. Jadi i tutu di hamu raja ni amangboru nami, Raja i Manik. Na uli ma raja nami. Tangkas do adong diboan hami i ma boras sintua ni tondi. Asa didok situatua ma, pir ma pongki bahul parsalongan. Pir ma tondi amangboru nami, luju-luju ma i angka pangomoan. Emma tutu. Tung songon i pe amangboru dipasahat hami songon holong nami sian bona tulang Raja Sidabutar, i ma ulos holong. Tangiang nami ma tu Amanta na martua Debata. Sai sehat-sehat ma tutu angka pinompar ni amangboru nami on. Tarlumobi ma na so dapot sirongkap ni tondina. Di tangiang nami amangboru, sai tibu ma tutu dapot sirongkap ni tondi nami, tondi ni pahompu nami on tu joloan on. Asa tung marlas ni roha hita haduan, jala isi ma do haduan rohami laho pasahathon angka silas ni roha nami. I ma pahompu nami na so marhasohotan dope. Mauliate ma di. Jadi tutu amangboru, di bagasan sadari on, patutu ma tutu songon amangboru on. Di pangidoan nami amangboru, sai dipargogo Tuhan ma ho manang sude angka sidangolon i. Pasahat ma tu Amanta na martua Debata angka sihaholonganmu dohot angka na tingki ni roham, i do apul-apul na sumurung. Ate namboru ate. Tarlumobi ma hona ma termasuk di ama dohot di ina. Ingkon sehat do namborungku asa boi mangatur i angka pahompu nami, ate namboru ate. Jadi pos roha nami namboru, dung ditinggalhon ni amangboru on, lam pe sehat nama namboru ate. Jadi songon i ma amangboru Raja Manik. Uli ma raja nami. I ma hata sigabe-gabe togar, hata togar-togar, didok situatua ma, harbangan dalan tu huta, balatuk dalan tu jabu. Hata na uli, hata na denggan dipasahat nami, i ma hata togar-togar, ampu hamu ma martonga ni jabu. Pinasahat ma partonga tu hamu, amangboru nami, sirop boti ma hami. Mauliate ma di hamu bona tulang nami, raja i Raja Sidabutar. Andorang so huampu hami amang, pasu gabe hata na uli hata na denggan pinasahatmuna tu hami. Asa jumolo ro hami nian manomba ompung nami raja i Raja Sidabutar. Sirop boti ma hami amang raja nami. Mauliate ma. Na uli amangboru, ulang hamu ma. Amang parmusik nami, naeng ro ma hami manomba ompung nami raja i Raja Sidabutar i ma bona tulang. Baen ma jo amang musik na hombar tusi. Jadi, borhat ma hita manomba bona tulang manang ompung. Taihuthon, taihuthon. Pengakuan na sian hita dongan sahuta on, i ma tu raja ni bona tulangta, Raja Engiran Sidabutar. Jadi na rangko dalam ma pasahathon mauliate tu raja ni bona tulang. Jadi mauliate di luluan bulun di bagasan tabuk ni roha. Na parjolo, mauliate ma dipasahat rohanami tu hamuna ompungnami raja i Sidabutar. Ompung doli, ompung boru, tung tangkas do dipatarida hamu di las ni rohamuna marhitehon angka ulos pasu, nang songon i dohot parbue pir na pinasahatmuna tu hami angka raja ni pamoruonmu manang pahompumuna. Asi ma tutu roha ni Amanta Martua Debata, tarlumobi ma di tangiang ni hamuna angka ompungnami. Sai manjangkon ma tutu daging dohot tondi, tarlumobi ma di pahompumuna na tininggalhon ni natuatuanami. Asa dapot tutu angka na niluluanna, tarida na jinalahanna, marhitehon angka ulos pasu na pinasahatmuna. Pas ma i ompung doli, ompung boru, songon na pinangidomuna nangkiningan. Asa pasu gabe ma tutu i, pasu horas tu angka ari mangihut. Laos disi ma na laho sipataridahononnami di angka ruhut ni ina marompung, nang songon i ma dohot di angka ina marhulaboru. Nang songon i dohot parbue pir na pinasahatmuna tu hami pamoruonmuna. Pir ma tutu pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tutu tondinami saluhutna, tarlumobi ma di angka pahompumuna tinggalhon ni natuatuanami on, sai tudutudu ma on angka pansalongan. Di saluhutna i amang raja, ompung doli, di angka pasu gabe na pinasahatmuna, manjangkon ma tutu badan dohot tondinami, ampe ma i tu simanjujungnami, tuan tu amaranami, adik tu abingannami. Di sude angka hata pasu gabe na pinasahatmuna tu hami, manjangkon ma i di anakkonnami, tarlumobi ma tinggalhon ni natuatuanami on. Molo pe tung songon i hata pangampuon na boi hupasahat hami tu hamuna, ompungnami raja i Sidabutar, mauliate ma, horas ma ompung doli, horas ma ompung boru. Mauliate ma. Jadi songon na mangihut, amang boru, marende. Talanjut acaranta, parende ma hita nomor 434, Ingkon Jesus do donganku, Ingkon Jesus do donganku, sahalakku ninna do. Ingkon Jesus do donganku, sahalakku ninna do. Ingkon Jesus do ia monang talu musu na ro. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki, sai ingkon Jesus tulangku nama i. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki. Asa tatugas tangiang, rap mandok ma hita tangiang, rap mandok ma hita. Jadi parmusik nami, naeng marjalan raja ni amangboru nami, bahen hamu jo musik na partusi. tulang rorobot, raja i Raja Aritonang.